Ema na'in-sia sai kandidatu ba Komisáriu Polísia foun, no lista ne'e entrega ona ba Ministériu Interiór. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa hateten, lista kandidatu ba Komisáriu PNTL foun, Komandu Jerál PNTL entrega tiha ona ba Ministériu Interiór. Konsellu ne'ebé halo iha dia 24, imediatu loron ne'e ita aprezenta kedan ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru, com conhecimento ba Señór Vise-Ministru do Interiór. Iha opsaun, paresér sira-ne'e hotu, komandante sira, membrus konsellu, ke Konsellu Superiór ne'e ita halo dahuluk iha 2023, mas kompozisaun de membrus konsellu ne'e diferente ho Konsellu Superiór anteriór. Entaun, ne'e maka reprezentante kada diviza ka postu, i depois mós reprezentante husi governu ninian. Iha enkontru konsellu ida-ne'e, iha paresér ne'ebé hato'o, iha opsaun tolu, maka ida, ita hala'o saida mak tuir lei, tantu orgánika, tantu regulamentu, iha ita-nia estatutu profisionál polísia nian. Ne'ebé haree ba dekretu 55, 69, entaun propoin saida mak iha lei ne'e. Ne'ebé ida, proposta ida maka ita foti hosi superintendente xefe na'in-rua, ida seluk superintendente xefe, sira hotu mak ita propoin fila fali. Ida seluk mak segundu superintendente xefe ida, ida ikus maka kompozisaun atuál, proposta tolu ne'e. I ninia razaun hanoin ke ha'u sei la repete saida mak iha paresér konsellu nian tomak ne'e. Ne'ebé ida-ne'e de'it mak ita sa'e, ne'e imediatu iha 24. Hanesan ohin ha'u temi, bele dehan katak iha ema na'in-sia ke ita propoin ba iha momentu ida-ne'e. Lista kandidatu ba Komisáriu PNTL foun ne'e entrega ona ba Ministériu Interiór, hafoin lori ba Konsellu Ministru. Jeffriano Oki, Marito da Costa, GMN.